ha kwagui ha bai baksa phobjagui langma chonai chidok umurni Dinesh Debormani nukhungo thangkha Montri Animesh Deborma Montri Animesh Deborma no nukheno nukhuni bororok bono kabagui kaplaikha Montri Animesh Deborma bo nokni bororokno khairokma tei hamjakma yafarka tei amo bai baksa Montri Animesh Deborma nukhuni borokno kogrui kabukha bini sajlani langma kifili rimai nefano bini kathar samungrogo chubanai tei borokni nukhung dera mani aborokno chubanai hinui sai khnaraka Montri Animesh Deborma nainaiji bahike o charai ha kwagui nei nok bai baksano hao phobjagui kalai thikya